Halo, kita masak daun ubi jalar ya. Kita tumis tuh, enak banget loh. Ikuti terus aku masak ya, guys. Tumis ubi jalar nih, cabe, bawang merah, bawang putih ya. Aku nggak pakai terasi, penyedap rasa nih daun ubi jalarnya ya enak banget kita tumis ya ada minyak kita siapkan cobek dulu pastinya kita olahraga tangan ngulek ya guys bumbu ulek itu sangat nikmat banget ya tuh kita mau ulek cabenya ya guys nih aku pakai bawang merah bawang putih cabe ya harusnya pakai terasi tapi aku nggak pakai terasi ya guys ya kita ulek bumbu ulek itu mantul banget loh sedap ya kita ulek nih ya nih kita tumbuk-tumbuk dulu biar nggak loncat nih bawang putih bawang merahnya ya nah kita ulek sampai halus ya ini nikmat banget ya pedes banget ini nanti tumisannya. Ini udah mau ini. Udah mau halus nih bumbunya. Ya, kita ulek terus sampai halus ya. Sebenarnya tidak halus juga tidak apa-apa ya. Tapi uh, lebih enak itu bumbunya halus ulaknya nah sebentar lagi nih bumbunya sudah halus ya kita ulek-ulek ini udah mau halus ya tuh udah mau halus guys bumbunya bisa juga diiris-iris ya tapi lebih sedap lagi memang Bumbu diulek begini nih, nih, aku tidak pakai cabai banyak ya, tapi udah pedas banget. Ini pakai cabainya, ada cabai rawitnya juga. Nah, ini udah nih, nih, kita panasin minyak dulu ya, untuk tumis. Nih, kasih minyak secukupnya aja ya, guys, buat numisnya nih, biar panas dulu. nih udah panas nih guys kita masukin ya bumbu uleknya tadi nah kita aduk-aduk biar enggak gosong ya nih terus ya jangan dibiarin ya nanti kalau dibiarin gosong nih ya kita harus aduk-aduk nih bumbunya nih aduh udah wangi banget nih ya bumbunya enggak usah sampai kosong-kosong ya wangi banget nih bumbunya nah kita harus aduk-aduk ya nih biar mateng bumbunya wangi banget loh kalau bumbu memang diulek itu wangi banget nih kita kasih air sedikit aja ya nggak usah banyak-banyak nih nanti agak berair ya karena kan dicucinya pasti nggak kering banget nanti ngeluarin air juga nih dari daun ubinya ya nih aku kasih sedikit airnya nih nah kita masukin nih daun ubinya Kita masukin semua ya duh daun ubinya itu mudah-mudah banget nih jarang-jarang juga di pasar ada daun ubi ya sekali ada aku beli nih ya kita aduk-aduk terus ya biar matang bumbunya nih yang kita aduk nih biar tercampur sama bumbunya ya nih. kita aduk-aduk ini -aduk. aku kasih penyedap rasa ya nih aduk lagi biar tercampur semua ya bumbunya udah tinggal aduk-aduk udah mateng nih karena daun ubinya masih muda jadi enggak lama ya kita aduk-aduk sampai 10 menit aja lah pasti udah mateng nih, udah mateng nih. nih hijau banget ya Karena masih muda ya. biarin ya, kita aduk terus sampai matang. Nih ya, udah, udah mateng nih. Aku kasih gula sedikit aja. Biar lebih enak. itu udah matang nih kebetulan nih udah lapar nih ayo teman-teman yang lapar yang pengen daun ubi jalar ditumis boleh merapat ke rumah kita makan